كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري، فلهذا السر أدعو في يساري وعساري. هان عبد صار فخري ضمن فقري واضطراري، قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، من سؤالي واختياري، شاهد لي بافتقاري. يا إلهي ومليكي، أنت تعلم كيف حالي، وبما قد حل قلبي من هموم واشتغال. يا إلهي ومليكي، أنت تعلم كيف حالي، وبما قد حل قلبي من هموم واشتغال. منك يا مولى الموالي. يا كريم الوجه غثني قبل أن يفنى اصطباري، قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي. يا سريع الغوث غوثا منك يدركني سريعا، يهزم العسر ويأتي بالذي أرجو جميعا. يا سريع الغوث غوثا منك يدركني، يهزم العسر ويأتي. يا عليما يا سميعا. قد تحققت بعجزي وخضوعي وانكساري، كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، واختياري. دعائي وابتهالي. لم أزل بالباب واقف، فارحمن ربي وقوفي، وبوادي الفضل عاكف، فأدم ربي عكوفي. لم أزل بالباب واقف، فارحمن ربي وقوفي، وبوادي الفضل عاكف، فأدم ربي عكوفي. ولحسن الظن لازم، فهو خلي وحليفي. وأنيسي وجليسي طول ليلي ونهاري، قد كفاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد حبيب رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, sadhâjâ para alumni, sadhâjâ para muhibbin, terkhusus dâ' sadhâjâ pengurus Hikam daerah sè ka'dimma è sèyang arè mangkèn akompol dhân kaulâ bân para ajunan è tempat ka'dinto dalam rangka Musyawarah Kerja Nasional atau Mukernas demi berjalannya agenda-agenda kita selama setahun penting ke depan, maka tantona è Mukernas ka'dinto sangat perjuga dipaparkan ponapa kira-kira agenda kita ke depan, ponapa kira-kira kinerja kita yang sudah kita lalui. Jadi, evaluasi jhughân ponapa merencanakan kinerja-kinerja otabâ agenda-agenda sè bhâkal èlaksana'aghi. Karana para rabu, para alumni, ka'dinto bânnè multaqa. Multaqa ka'dinto sifatnya coma ghi-pangghi, coma temu kangen saos. Tetapi Mukernas ka'dinto harus ada maudhu, harus ada apa yang mau dikerjakan, apa yang mau dimusyawarahkan. Saka'dinto. Sedangkan Mukernas-Mukernas yang berlalu, yang telah kita lalui bersama, ka'dinto tadâ' bhidhâna kadhiyâ bân multaqa. Coma kèng multaqa kecil. Sè mungkin manabi para santrè sadhâjâna para' 800 otabâ 900, manabi Mukernas coma sakadâr. Nah, dari hal ka'dinto dhân kaulâ ampon merencanakan beberapa poin agenda untuk kita laksanakan setahun bhenteng ke depan ka'dinto. Sè ghellâ' ampon otabâ èsebbhuttaghi sareng panitia otabâ pembawa acara, bâdâ tello' poin sè bi' dhân kaulâ èdhâddhiyâghi agenda para ajunan sadhâjâ selama setahun bhenteng ke depan. Sè partama, insyaallah, bulân dâteng ka'dinto dhân kaulâ bân para ajunan akan membuka koperasi misdad sè ampon èjhânjhiyaghi sareng dhân kaulâ dâ' para ajunan sadhâjâ. Insyaallah, awal bulân Molod otabâ pertengahan bulân Molod dhân kaulâ bân para ajunan bhâkal andi'â lahan rejekkè, insyaallah. Amin. Dari ka'dinto para rabu, ka'dinto poin sangat penting. Kenapa dhân kaulâ ngoca'aghi sangat penting? Karena ka'dinto agenda besar, agenda jangka panjang. Karena agenda jangka panjang, maka tantona ka'dinto perlu direncanakan secara matang. Ta' cokop perencanaan sakadâr otabâ mungkin akadhi masukan dâ' dhân kaulâ dari sebagian alumni, ponapa coma sakadâr ajhâlannaghi pertokoan secara biasa tradisional. Dhân kaulâ ta' setuju. Aponapa ma' ta' setuju? Karena ka'dinto rencana besar. Maka karena ka'dinto rencana besar, maka dhân kaulâ berinisiatif ingin memanage. Memanage, artèna ada manajemen khusus. Sè ka'dimma manajemen khusus ka'dinto ta' jhâu bhidhâ kalabân manajemen Alfamart bân Indomaret ka'dinto. Sampè' dhân kaulâ bânnè orèng andi' obâng èstona. Artèna bânnè orèng kaya, tetapi kadhi ponapa carana masalah ka'dinto bisa berjalan sesuai bân target kita, sesuai bân rencana kita, bân insyaallah rencana Ghustè Allah Ta'ala lebbi samporna è kandi' dhân kaulâ bân para ajunan. Amin. Ka'dinto sè partama. Sè nomer dua, mènangka fungsi dari èbâdâ'aghin Hikam ka'dinto para rabu. Dhân kaulâ serrèng nyebbhut, termasuk è multaqa sè ampon kapongkor dhân kaulâ nyebbhut. Ponapa kontribusi Hikam ka'dinto dâ' masyarakat? Ponapa panjhennengngan ka'dinto odi' è kalangan masyarakat, kontribusinya apa? Dhân kaulâ bâri' berbincang-bincang bân tarètan ka'dinto, Siful, Mas Siful. Bâdâ Siful, alhamdulillah. Siful ka'dinto èngghi ponapa mengeluh dâ' dhân kaulâ karana è Bandung ka'dinto ta' bisa ngajhâr. Artèèpon ta' kaparèngan labâng untuk nyebbhârraghi èlmo. Maka dân kaulâ nyebbhut sabetulnya. Memang tojjhuwânna mondhuk kodhu ngajhâr, ta' ènggi? Tojjhuwânna mondhuk ka'dinto bânnè kodhu ngajhâr. Secara fakta saos dân kaulâ bân panjhennengngan samangkèn menyaksikan. Santrè è pondhuk ka'dinto 350. Kèra-kèra sè bisa ngajhâr bân andi' èlmo, nyebbhârraghi èlmo bârâmpa dâri 350 ka'dinto? Ponapa panjhennengngan ka'dinto samangkèn mencetak santrè sabânnya' 350? Yakin, lo yakin bahwa semua jadi ulama? Lo yakin bahwa semuanya jadi ustad? Ta' bisa, tarètan. Ta' bisa. Apa-napa? Karena rezekkèna Ghustè Allah Ta'ala ka'dinto ta' sama. Bâdâ sè bi' Ghustè Allah Ta'ala santrè èsabâ' è lahan untuk ngajhâr. Bâdâ sè bi' Ghustè Allah Ta'ala santrè èsabâ' lahan untuk alako. Bâdâ sabâgiyân santrè bi' Ghustè Allah Ta'ala èsabâ' dhâddhi tokoh masyarakat. Allah Ta'ala sè nantowaghi, sè ka'dimma ka'dinto ta' bisa èokor kalabân pènter otabâ ta' pènter, tarètan. Lambâ' Abuya ka'dinto serrèng acarèta, bâdâ kèyaè è Madhurâ ka'dinto duwâ', asman Kè Madkur bân Kè Mahbub. Kè Madkur, Allah yarhamu, bân Kè Mahbub jhughân ampon adhingghâl omor. Kè Madkur ka'dinto tarètan, satarètan bân Kè Mahbub. Tetapi lebbi alèm Kè Mahbub. Lebbi alèm Kè Mahbub. Artèna molaè pondhuk ka'dinto lambâ' sè anyama Kè Mahbub ka'dinto alèm, alèm. Artèna jhâ' sakèng samangkèn, sapa biyasana? Artèna è Hawari ka'dinto Husni. Sapa polè? Muslim. Artèna sè pènter, soro ngajhi pènter. Usman Sidi, sè biyasana è grup akomen tok masalah paraona Nabi Nuh. Jhâ' paraona Nabi Nuh ghi' èbahas. Sinol. Paraona Nabi Nuh. Adâ' remma mangkana, aya paraona Nabi Nuh, ya, ma' pas dâlâ atanya paraona Nabi Nuh. Ka'dinto. Kan ka'dinto sakèng pènter, tarètan. Sakèng pènter, sampè' sè anyama Utsman Sidi ka'dinto anukil tafsir Qurtubi bahwa ka'dinto kaju jatè. Alhamdulillah, berarti pènter ka'dinto. Tetapi para rabu, kontribusi panjhennengngan ponapa untuk masyarakat luas? Pènter ka'dinto ta' menjadi kontribusi. Ta' menjadi kontribusi ka masyarakat luas. Kadhi Mathari ka'dinto. Mathari ka'dinto lambâ' è pondhuk masakat sara. Artèna panjhennengngan nyaksè'è bahwa Mathari masakat. Tetapi ketika ampon keluar, kontribusina bâdâ. Masya Allah. Saka'dinto. Bi' Allah Ta'ala ta' èsabâ' è madrasah ta' ngajhâr, ta' èsabâ' è masjid ta' dhâddhi takmir masjid, tetapi èsabâ' è lahan pekerjaan, saèngghâ dhâddhi kontribusi dâ' masyarakat pekerjaanna ka'dinto. Dhâddhi bos, kan? Bos bessè towa. Èngghi. Sapanèka jhughân laènna. Ustaz Alawi bi' Ghustè Allah Ta'ala èsabâ' è takmir masjid. Ta' èsabâ' è bessè towa, ta' èsabâ' è toko. Dhâddhi panjhennengngan jhâ' mengeluh polana sè ta' ngajhâr. Lerres, memang thamarah dâri nyarè èlmo, nyebbhârraghi èlmo. Thamarah, bânnè tojjhuwân, tarètan. Jhâ' dhâddhiyâghi tojjhuwân panjhennengngan mondhuk untuk ngajhâr. Manabi panjhennengngan mondhuk kèng untuk ngajhâr, berarti ampon aniyat salaèn karidhoan Allah. Ka'dinto ampon riya. Èngghi. Panjhennengngan mondhuk, apa-napa ma' mondhuk? Ghi karna èpakon nyarè èlmo bi' Allah Ta'ala. Mon ta' dhâddhi kèyaè, ta' kodhu dhâddhi kèyaè. Èngghi. Samangkèn carèta ka'dinto Kè Mahbub bân Kè Madkur, Allah yarhamhuma. Kè Madkur ka'dinto ta' patè alèm. Alèman Kè Mahbub. Tetapi saampon keluar dâri pondhuk, sè bi' Ghustè Allah Ta'ala èparèngè santrè bânnya' Kè Madkur. Kè Mahbub tadâ' santrè. Padahal pènter. Saka'dinto. Dhâddhi pènter ka'dinto ampon ta' dhâddhi alasan untuk panjhennengngan kodhu ngajhâr. Terros ponapa? Dhâddhi kadhi carètana tarètan Siful ka'dinto sè mengeluh polana ta' ngajhâr. Apa-napa beliau ma' mengeluh? Polana lambâ' è pondhuk pènter, tarètan. Dhâddhi panjhennengngan saangkatan bân pasèra ka'dinto Siful? Bân Idrus. Idrus pènter, tetapi bi' Allah Ta'ala èsabâ' samangkèn è madrasah. Fulan pènter, bi' Allah Ta'ala ta' èsabâ' è madrasah. Ta' osa mengeluh, tarètan. Ta' osa mengeluh. Coma dân kaulâ bân panjhennengngan samangkèn kadhi ponapa berusaha dhâddhiyâ orèng amanfaat. Karena memang dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Khairukum anfa'ukum." Dhâddhi ghus-bhâghussa abâ'na kabbhi palèng amanfaat. Amanfaat èlmo, alhamdulillah. Amanfaat tèngkana panjhennengngan, alhamdulillah. Amanfaat dhâghângnga panjhennengngan, alhamdulillah. Saka'dinto. Dhâddhi ta' osa mengeluh. Èngghi. Karena ka'dinto menjadi, ponapa, agenda sè sangat besar jhughân mètorot dhân kaulâ. Maka dhân kaulâ malem ka'dinto merenung. Iki kebetulan malem dhân kaulâ è hotel èdâtengngin Mas Anas. Mas Anas sè ka'dimma ka'dinto ponakanna Mahfud MD, sè aghâbây robot ka'dissa'. Èngghi beliau bâdâ è Bandung, dâteng ka dhân kaulâ, bincang-bincang sampè' kol 11 malem. Èngghi ponapa maksodda beliau? Beliau ka'dinto andi' agenda jihad ekonomi umat. Jihad ekonomi umat. Jihad ekonomi umat bânnè èlmo èajhâr è langghâr, bânnè khotbah è masjid, tatapè ka'dinto dhâggi' lahan dâri ekonomi, dâri perdagangan, dâri saka'dinto. Èngghi. Dhâddhi, insyaallah dhâggi' èdhâddhiyâghin agenda khusus masalah ka'dinto. Nah, karana ka'dinto penting, tarètan, maka dhân kaulâ andi' inisiatif. Lambâ' ka'dinto dhân kaulâ makon dâ' ka sekretaris untuk mendata seluruh nama-nama para alumni. Bâ' ampon èlaksana'aghi. Semua nama-nama alumni. Sè saka'dimma dhâggi' nama-nama ka'dinto akan dijadikan buku panduan. Akadhi As-Safwah. As-Safwah Malikiyah ka'dinto samangkèn ampon membuat buku nama-nama alumni. Keluaran, maso' taon sekian, keluar taon sekian. Saka'dinto. Dhâddhi ma'lè lebbi akrab antara santrè bân para santrè. Sè pertama. Sè nomer dua, karena ka'dinto sangat penting untuk ètambahkan, maka dhân kaulâ mènta'a dâ' ka sekretaris umum untuk nambâ dhâddhi nama, alamat, taon maso', taon keluar, profesi. Èolanga polè. Nama, alamat, taon maso', taon keluar, profesi, pekerjaannya apa. Aponapa dhân kaulâ ngoca' saka'dinto, tarètan? Karena berangkat dari masalah sè sampè' samangkèn itu ta' terpecahkan. Apa kontribusi panjhennengngan dâ' masyarakat? Samangkèn ka'dinto bânnya' dâri tan-tarètan, mangkana dhân kaulâ bâri' sempat nyebbhut jhughân, èngghi penyakit kita ka'dinto aponapa, tarètan? Ma' ta' lem ghi-soghi. Saèngghâ sampè' merantau ka bârâ', ka tèmor, èdâpa' ka Papua, è Papua èosèr molè ka Madhurâ. Ponapa? Aponapa kita ka'dinto ma' terro pontang-panting dâlem hal ka'dinto? Polana alasanna terro soghiyâ kadhibi', tarètan. Dhâddhi terro soghiyâ kadhibi'. Panjhennengngan ka'dinto terro soghiyâ kadhibi'. Dhâddhi masalah Mat Hari. Mat Hari ta' kèra terro soghiyâ bân Mat Seki ta' kèra. Ma' urus-urusan Mat Seki, engko' andi' pèssè. Tang pèssè, yâ tang pèssè, engko' soghi. Ka'dinto sè nyebbhâbbhâghi akhèrra ka'dinto dhân kaulâ bân panjhennengngan ta' arassa'aghi barokah rejekkè sè èkaollè. Nah, manabi sakèrana para alumni ka'dinto profesinya ampon dikenal, umpamana Mat Hari ka'dinto samangkèn dhâddhi bos bessè. Profesinya tukang besi. Ta' ponapa. Aponapa fungsinya diletakkan profesi è nama ka'dinto? Ma'lè alumni sè laèn onèng bahwa Mat Hari berdomisili è Jakarta, profesina sebagai bos bessè. Sèngko' sebagai misalnya junior, anak buah dari Mat Hari bâdâ Jakarta, terro ingin abâdâ'aghin kerja sama. Artèèpon ponapa? Mat Hari afungsiyaghi tarètan sè èbâbâ'ân sebagai rival untuk bermitra è dâlem berbisnis. Nah, kalabân saka'dinto, tanto ta' mungkin bâdâ santrè ka'dinto terbontang-banting è dâlem masalah ekonomi. Umpamana, rè-bâri' dhân kaulâ mèreng è Majâng ka'dinto, bâdâ santrè asmana Nawawi. Nawawi Mu'id sè ghântheng enga' Ronaldo ka'dissa' lambâ'. Enga' Cristiano Ronaldo, sakèng ghânthengnga. Èngghi. Beliau ka'dinto samangkèn dhâddhi abbossa beddhi è Majâng. Abbossa beddhi. Tatapè penyakitnya Nawawi ka'dinto terro soghiyâ kadhibi'. Ponapa yang terjadi? Yang terjadi, santrè-santrè sè bâdâ è Majâng, bânnya' dâri santrè, sebagian, ta' bânnya', ta' nemmo pekerjaan. Aponapa ta' nemmo pekerjaan? Karana tan-tarètan sè laèn tadâ' kontribusi dâ' ka padâ santrèna. Saèngghâ karana sèngko' ta' andi' pekerjaan, maka sèngko' terpaksa kodhu merantau. Saka'dinto tarètan. Manabi merantau ka padâ tarètanna ta' masalah, èstona. Masalan, panjhennengngan enga' Mat Hari bâdâ è Jakarta, Fulan bâdâ è Bandung, ta' masalah. Sè masalah ka'dinto ketika panjhennengngan merantau ka tanèna orèng. Merantau ka tanèna Daya. Merantau ka tanèna orèng Papua. Sè terjadi panjhennengngan teranca. Èngghi, dhâddhi, dhân kaulâ mènta'a sebagai ketua hikam ka'dinto, pendataan ngèrèng diselesaikan dengan empat komponen ka'dinto. Sè pertama nama, sè nomor dua alamat, tahun masuk, tahun keluar, profesi. Ya, Ustaz? Siap, ya? Baik. Ka'dinto. Sè salanjutèpon, karana kita ka'dinto membicarakan kontribusi apa panjhennengngan ka'dinto dâ' masyarakat, maka dhân kaulâ berinisiatif jhughân untuk taon mangkèn ka'dinto ingin membuka pekerjaan, bânnè pekerjaan dhunnya, ka'dinto pekerjaan akhirat ka'dinto. Pekerjaan akhirat sè ka'dimma ingin memfungsikan Lajnah Bahtsul Masail. Lajnah Bahtsul Masail sè molaè sabbhân ka'dinto molaè lambâ', è AD/ART ka'dinto bâdâ Komisi Bahtsul Masail, tetapi ka'dinto ta' afungsi sakalè. Apa kontribusinya? Ponapa maksodda dhâddhi Bahtsul Masail? Dhâddhi maso' è dâlem lajnah, kontribusinya apa? Saka'dinto. Dhâddhi, insyaallah, lagghu' dumalem ketika panjhennengngan ampon abâli dâ' ka Madhurâ, dhân kaulâ makompola Komisi Bahtsul Masail untuk membuat tim khusus. Untuk membuat tim khusus Lajnah Bahtsul Masail sè ka'dimma dalam sataon bhenteng ka'dinto, ponapa membahas, bahas keilmuan, ponapa yang menjadi polemik è kalangan masyarakat, saka'dinto. Dhâddhi, dengan hal ka'dinto panjhennengngan ampon andi' kontribusi positif è dâlem masalah keilmuan, insyaallah. Ka'dinto sè nomer 2. Sè nomer 3, apa ghellâ' la? Apa? Riqabah. Èngghi, saka'dinto para rabu, para alumni, hal sè sampè' samangkèn ka'dinto dhân kaulâ ta' bisa motos. Aponapa ma' ta' bisa motos? Karna ta' tèghâ. Bânnè kèng ta' motos, kèng ta' tèghâ. Masalah keaktifan para alumni. Ketika è Bandung umpamana, alhamdulillah, è Bandung ka'dinto semakin solid, sanajjân 11 orèng, tetapi alhamdulillah semakin solid ka'dinto, sepoin sareng Ustadz Zahri. Tadâ' sè ghaib, tadâ' sè absen. Semakin dhân kaulâ mellèya ka Jakarta. È Jakarta ka'dinto, bâdâ sebagian alumni ka'dinto sè dhân kaulâ sabbhân acarèta, sampè' lebbi sataon ka'dinto ta' aktif. Akhèrra, tarètan Mathari ka'dinto mator dâ' dhân kaulâ. Kadhi ponapa solusinya? Dhân kaulâ ka'dinto repot, tarètan. Repot. Aghâbây undang-undang ketika tidak hadir 3 bulan berturut-turut, pertemuan bulanan berturut-turut, maka èparèngana peringatan. Manabi 4 bulan keempat kita hadir, maka èparèngana surat kuning. Maka è nalèkana ketika bulan 6 tidak hadir, ke bulan 5 tidak hadir, maka terpaksa èkalowaraghi surat merah. Artèèpon dilepas dari kealumnian bân èlepas dari kesantrèan. Ka'dinto undang-undang sè berjalan, sè bâdâ. Tetapi dhân kaulâ ta' tèghâ. Dâ' remma carana sè motossa kalabân undang-undang ka'dinto, sedangkan sebagian alumni ka'dinto sebetulnya orèng-orèng baik sebetulnya. Bânnè orèng ta' bârâs. Laèn manabi misal orèng ta' bârâs. Akadhi sè Jakarta ka'dinto orèng bhâghus, orèng saè. Tetapi mungkin andi' hal-hal sè dhâddhi ketidaknyamanan antara beliau bân para tarètan sè laèn, akhèrra memutuskan untuk ta' aktif. Èngghi, dhâddhi dhân kaulâ samangkèn ingin memfungsikan lajnah ka'dinto, lajnah riqabah. Riqabah ka'dinto sè sepoin sareng Ustadz Hasan ka'dinto, Ustadz Hasan Asnawi. Ustadz Hasan Asnawi ka'dinto setiap bulan, insyaallah, mengkontrol. Mengkontrol. Misalnya Ustadz Hasan Asnawi nelpon dâ' ka Korda Hikam Bandung, dâ' remma tan-tarètan è Bandung, sapa'an sè aktif, sapa'an sè ta' aktif. Saka'dinto. È Jakarta, dâ' remma tan-tarètan è Jakarta, sapa'an sè aktif, sapa'an sè ta' aktif, saka'dinto. Saèngghâ mungkin kalabân afungsina riqabah ka'dinto, mereka ka'dinto merasa terpanggil bân merasa memiliki dâ' ka Hikam ka'dinto para rabu. Èngghi, apa-napa ma' saka'dinto? Karena penyakit kita ka'dinto merasa tak memiliki. Usulkan alumni-alumni sè ta' aktif èkèrèm sorat dari pusat. Baik. Saya Tèbit.